kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Lakay, anya nga tano padasan tamag ti agnegosyo. Ay no, saan nalakat ag negosyo bakit? Kasapulan nga dati puunan. Ay ikarigatan ta anya tam mo? Amangan no agklik dito'y lugar tayaw ti negosyo na panunot ko. Anya negosyo tinapanunot mo ya? Sari-sari store lakay. Mabalin mo. Ng pangalaan ta iti puunan ta. No masingir mo ti bayad tinating tayo, di iso ti pagpuunan ta. Ano dati mabate? Ang mga numaybayad lang manin ito utang. Ada mo siguro lakay. Maya mo ti presyo tinating ta ita. Sapay la kumaa. Rugya kadalusan ti sigod nga store ni nanang. I-repair mo tulaangan no awan ti aramidam. Gumatang ka nga ro iti pintor. Naska na mapinturaan tapno mayat ti buya na. Ewan, sige. Agpaw itak to kindi kumare. Ay nawaw, kunak man no saan ka nga agpasentro ita, Mari Dolor? Ay, talaga asaanon, mare. Imayak laeng, ta ada kumakot ipagatang kukin ka. No, okay laeng mo't akin ka. Sikakit di mo't, Mare. Siyempre, okay lang kanyak. Anya ti pagatang mo ay, Mare? Pintur, mare. Tay light blue kuma, no adda, mare. Ay nawaw, an-anom ti pintor, Mare? Ipapintur ko man kin nila kay tisigod nga store ni nana. No kasta. Kargaan manan, Mare. Iwan, mare. Ipadas ko mamutyag negosyo iti sari-sari store. Ay, uwan Mare. Mayat day ta na panunot mo. Sipod pimusay ni Auntie Ingrid kat awanan nang ituloy iti negosyo na. Nga rod, mare. Kapampanunot ko laang mat itay. At iti bayad ko, mare. No, ada ti kurang na. Itid kuntulat tangking ka, Ay, nawaw. An-anwam ta pintor ginatang mo. Pawit ni Mari Dolor day tatang. Sukatan da ti pintor ti balayda. Saan tatang? Ipapintor na tay sigod nga istor ni Auntie Ingrid. Takargaan namanan. Di mayat. No, ad sari-sari istor na. Tapno ad dati asidag apaggatangan tayo. Isumat lang ti kunak tatang. Ay, noomay ni kumarik. Itad muntukan kwa na ti pintor nga order na tatang. Ay, wan gayam. Kukwam ti gatas ken groceries iti yelo nga ikubag tatang. Inpawit ni Manang Susana. Nagpasintrumat ni Manang mo? Wan tatang, nagsabat kami iti may sa grocery store iti sentro. Kita man numabalinan ti kasta kolor bakit? Uy, mabalingan lakay. Ay, kasapulak laeng ti uray dua ko mga istante. Gumatang kanto. Tapno dati pangidisplayam iti lakom. Ewan, agorderak to iti online. Uno saan? Nagparami ka kinitata dumig. Ay, amang ano nalaklaka iti online lakay? Unang, di mo sigurado numayat ti quality na. Narigat ti mangisubli no bilang manta di mo magustuhan, bakit? Day tangagpaiso ti parikaw lakay. No ni tata duming ti pangipaaramidam, makasigurado ka iti quality ti istante. Sige. Wagak man nga ron ni Tata Dumeng. Mabilan, tarok kudak ti daan nga istante ni nanang. Tapno amom ti bagbagam. Ti kasta nga istante day di nanang ti paramid mo, bakit? Uy, lakay. Pag-purchase ka di tilakom, bakit? Hinawan pa'y mo ti bayad tinateng talakay. Agsingira kita. Ay, nawaw. Ay, sumurutak no agsingir ka lakay. Nagsagana ka nga ruta na. Anya nga oras ti rubwat tayo? Alas 10, tapno santa marabyan.
Ala. Agdigusak nga ro din. Ano sam ti aguray, wan? Ayun, nagawam ta na eh. Alas 9, hanggat saan tapay anamigat. Win ka day. Danag mo na ya. Anya ti kagaram nanawo siyang, ay babalin ti bumulod ti lighter, Hisusa. Mapukpukaw nga minta lighter ko kat. Jakambaw no sa dino tinangidiswak. Sapay kakaisuna day jay. Adan samat la ko ni Mari Dolor nana. Kaawam mo istor na. Adda nana, kaluklukat na lang idikalman. Aya, ang pabuludan kayo pay laang iti lighter ita. Numawayaan kayo, di mapan kayo iti ayanda. Tayjay kayo nagumatang. Adayumat nga min iti sentro nana. Malaman nga raud. Mapadak to inton bigat. Awan tintugot ko a kwarta, tadyak maamaw nga dagayam terse na ti kumaray. Adda na. Adamat laangan asidig a paggatangan tayo no kwa. Panawan kayo pa'y bit na. Alaak laang ti lighter a bulbuludan nyo. Ay lakay, tulungan nakman pa'y ditoy. Ayun ti may tulong ko kang bakit. Tulungan na ka mangiripak iti suka. Ay nawa, anong tadanom? Ilaok ko iti suka. Tapno adunto no mairipak. Anya, Diskarte laeng lakay. Tapno dakkel ti maganan siya. Si kakit dimot. wan angam sobrang samot ta inlawak mo adanom bakit. Tapno adu ati pagbalinan na. Di saan na sukatiraman na dayta. Ay ako, nagadulakit din ngay pagpagam. Alam mo to yun dayta abute. Tas siya kung ti makamaw. Ay no, si kamot laang timang dadali tinigosyom ano kas talaang bakit. Umayak man, Dolor. Ay may kayo lang nga nanaw siyang. Pudnaw gayam, tinaybagan ni Hisusa. Ada magayam ang sari-sari istoryaw. Ada na. Kailuklukat milaang. Sagmanungay talayter alakam. 35 ti may sana na. Ay lakwan nakman iti dua. Atoy. Agpili kayo no anya akulay ti kayat yo, nana. Ay nawaw, oray anya ditaan. Agpapada mo laang. Kulay laang ti diferensyada. Sa bagay mo kidi Ay suka ngay gayam. Ada ka day. Adda na. Isu na laeng ta nakabuti ti adda. Manungay ti may sa abutay. 30 mo laeng, nana. Mano aya ti gatangan nyo. May salaang, ta isuma laang ti umanayan ti kwartak. Wina, bagayon to dagiti kaaruba yaw nga adda ti tersena dito, inana. Tapno manayunan mo ti customer ko. Ay, wan! Di ka madanagan, takasta ti aramidag. Iripak mo man ta dishwashing liquid kas kada fabric conditioner. Wen, inayon ko kadagiti groceries alako. Naimbaglaan, ta nalaka ti puunan na. Ang mga nutil-tila man ang tinlawak mo dita. No awan ti maitulong mo, mabalin ka de. Aguli magkalaang dita, ha? Henry? Di ka kumagila ako iti low quality, bakit? Kaumay! Iso mo, tiar aramida! Kita man, no quality dagita lakom alala o kam iti danom. Tinapatay, mailako. Dakil ti ganansya kadagita no mumlaang. Dakkel ngagpaiso ti ganansiyam. Nga madadail kamot kadagiti customer mo. Danag mo na ya. Sana mapasamak dayta. Ay nawaw. Makamuka man langan. Saan ako na makibiyang? Ngam kita ma, taamangan mo't no saan nga agsubli ti puunan ta. Siyak ti makaamo. Ay, di ka di madanagan. Amok ti aramida. Naibus gaya man ti sabon ti plato, Hisusa. Mapanak iti tersena ni Mari Dolor tatang. Mapanak mo't lang gumatang iti fabric conditioner. Gumatang kamit lang iti dishwashing liquid. Day talang ti pagatang nyo, tatang. Ay, asukar pa'y gaya manak ko. Naibus mo lang. Sige, siyak ti makam mo, tatang. Ilipas ko pa'y ti aramidag. Mapanak inton madamdama. Anusan niyon ti aguray.
Day talaang manen nga imay ka dito istor ko Mare Jesus Naibusan kami nga miniti asukar, Mare. Mantika ken dishwashing liquid. Sagay sa kaditigatangam, Mare. Wen, Mare. Ala, mabit lang nga raw. Tay supot ko tikat gatangam, Mare. Ay, fabric conditioner pa'y gaya, Mare. Anya ako lay tikayat mo, Mare. Awan tinakasasye, Mare. Ay, day talaang nakaplastik ti adda, Mare. Ne, nairipak samat na gito'y, Mare. Ay, ako, Mare, saan? Direct from pagawaan da kita. Nabanglo day ta, Mare. Kastamot laang ti usaran mi kan nila kay ko. Alaman nga rod, Mare. Nayunam iti may sa fabric conditioner. Wen, Mare. Anya ti kayat mo? Pink, wenno blow. No, anya tinabangbanglo, Mare. Dik, pekas to ti ginatang mo as sabon ti plataw. Apay ka di, tatang. Kasla danom lang anak kulayan. Anya? Kita di may katimanti kay ti plato king kaldilaw. Wan nga paiso. Ay. Ang mga kunak no sobra ti danom na wenno pike nga ta. Ay, kastamit lang tiginatang ko fabric conditioner, tatang. Ang mga nuripaklaing day taon. Saan kanumat, tatang? Direct from pagawaan kanumat. Oh, imposible Kino kasla danom lang nga nakulayan na Ala, bayan nyo. Gumatang aktulaangan iti sabali ang mausar inton agpasentro ak, tatang. Isubling da iti ginatang mo. Sayang ti kwarta na ka. Madimig gayam ti quality ti lako ti kumarem. Awan nga rod, tatang. Makapadismayaman. Sa dino ti papanam na o siyang. Agpasentro ak nakaw. Agpurchase ak langan iti sentraw. Nakapadismaya ti gumatang iti kumarem. Ha? Apay ka dinana? Gematang ak iti sukay din na minsan. Kakasla na danuman matila ko na. Ha? Kastamat lang ti dishwashing liquid. Kan fabric conditioner ang ginatang ko, nana. Nabanglo ko, nana, ngam saan matgayam. Awang nga raw, sayang laang ti kwarta tayaw. No siya, isublik ti ginatang ko, nana. Mabalin nga ta. Kapilitan nga isubli na ti kwarta tayo, Tamadi man ti quality ti lako, nana. Pakisublim to man nga raw, ti suka ginatang kaw. 30 laang dayjay, ngam sayang latta. Dumagasak to iti ayan yung inton bigat, nana. Ay, mabalin ka di nga igatangan dakman iti dishwashing liquid kan fabric conditioner. Sanak pa'y ngamin ang makapagpasentro ita. Sige, umay mon to alaan ijabalay inton malam. Isublik ti ginatang ko kan ka, Mari Dolor. Ay nawaw! Hay, sana mabalin ti kasta, Mare. Apay kit din asaan. Kitaam tila ko, Mari. Kasla danom, saan nga effective, Mare? Nay, naksayan mo tun, Mare. No return, no exchange ti palisik, Mare, Lugi ak mo ano kasta? Nang runa pa'y kat naksayan. Ay, jak mailako iti sabali. No kasta, talaga adi mo isubli ti kwartami, Mare? Ay, saan, Mare? Siyak mo ti malugi isublik ti kwartayo. Kasano kami mga roden, Mare? Kasano kami anak kagatang iti low quality alakom? Ay, nangamong kayo mo to na. Ay, remedyoan nyo ngamin Ay, unay kan, Mare. Saanan amay remedyoan daytoy? Last chance, Mare. Talaga adi mo aksyonan ti parikot me. Ay, anya ngay nga rod. Diyak mo't keti malugi Napatpatagayam ken katiganan siyam. Kasta talaga, Mare. Isungarod nga agnegosyo san ka di? Ay na, Mare. No kastamat laang ti mindset mo, saan kan nga agnegosyo? Kaasi laang dagiti customer mo. Saan nga insubli ni Mari Dolor ti kwartayo, nana? Malugi ka no isubli na. Anya? Jakon impilit tagpatangkan mat, nana. Narigat akasarsarita na dya ako, Marik. Iniggaman na laang ti kwarta, awanan, agpatangkanan.
Bay amaw no di na kayat nga isublay ti kwarta tayaw. Sa anak ton agumatang iti istor na, uray pupuutin na. Uray na kami nana. Awan ti bibiyang nakadagiti customer na. Awan taon ti agtalagken kwa na kunak nga raud. Parikot ng daytana na. Isumat laang ti maawanan iti kasta nga aramid na. Nanay, san mo tin ang maibos ti lakok lakay? Ay no, apay sakti pang ibagam. San pa yan nagsubli ti puunan ti daduma lakok? Dagiti inripak mo ka de, tidakda ka matag. Wen, adupay ti nagbati nga stocks. Kita Talaga asan amagatang dagita, talo quality gud nga rog. Ibasuram kit din. Ay nawaw, lugitan no ibasurak. Ibasuram. Di mo namnaman nga dapat ti mayat agumatang kadagita. Ni kumarim Hisusan tupay. Saanan agumatgatang king ka. Nakita ka nagpauit kininanausang hindi na minsan. Ay na, kasano pa yan dayta lakay? Nusyak ti sika. Sukatamon dagita lakom. Saanan na magatang dagita. Pagadalam dayta, tayntun sumaruno. Saan lang at iganan siyam ti pampanunutam bakit? Rumbang lang high quality mo't at tilakom. Tapos saan ka matadahil ka nagiti customer mo? Imabasa ti tayo dadulor itay. Imbel lang na magayam dagiti na iripak ala ko da. Agkaywara iti basuraan da. Awan siguro ti mayat agumatang atatang. Kasadaw, kitmaday ti quality tila ko da. No anda agreklamo a customer na, awan pa'y aksyon na. Gimatang latta kumay ti grocery store, tayo iso ti ilako na. At least, makasigurado amayat ti quality ti ilako na, nakaw. Saan tatiganan siya na nga rod tinapatagkan kwa na tatang. Kunak nga rod, saan nga agbayag ti istor na no kasjay ti aramid na. Ne, di mo moten inlook at istor mo. Isardeng kunti ag negosyo na kay. Manumot laang ti gumatang. Makipurdiyak laangan. Ay nawa, saan pa nagsubli ti puunan ta bakit? Una, adda ti lugi ta kadagiti na iripak ko. Di mo makita dagiti imbasurak. Di mo nakita dagiti adda di basuraan aya. Kunak tumaging ka. Alawanan, basulkon. Ay, sinayang mo lang ti kwarta tayo. Talaga siguro sana para kanyak tignegosyo. Una atas sinuswitik mo taramin mo. Alawan, surrender ako ang lakay. Among bakit? No agnegosyo ka ngamin na niya. Ay wanam ti panagtalik dagiti customer mo. Sigurado mo amayat ti quality dagiti lakom. Tapnusan da malismaya. Di bali ang basit ti ganansya. Tinapatag saan ka amadadael ka dagiti customer mo. Nawatam? Ay, nawaw! No kayat mo nga agbaligi ti negosyo a binangon mo, ay wanam nga rudmet ti panagtalek dagiti customer mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagluto ka ka ti pangaldawan bakit? Saan pa'y? Diyak matan na sango. Adda nga minti in download ko a drama lakay. Ay no,
Gimatang kagayam iti baro a cellphone mo. Wan tapno damo pagbuya Apay nga cellphone pa lang ti ginatang mo. Gimatang ka kumamot na iti para kanya. 5 atawan ti cellphone ko. Kita am ti screen na, nabutakan. Ay katsukat ang mga minan Gumatang aktumot Gumatang ka lang Awan ti parikot no may papan iti dayta abanag. Sigurado ka? Di ka gungat? Iti may sa kondisyon. Sikat ti agluto ita. Oo, sige. Siya akong nagluto iti pangaldawan tayo. Basta gumatang mo iti touch screen na cellphone ko Wan. Inayadamanan Ang mga no adamat nag-akaldero dita kat nakaturog ti anak mo. Mare, nakita ka nagpasentro nila kay mo Napanggimatang iti cellphone na, Mare. Anya? Apalan na ngamin ti kabarbaro a cellphone ko, Mare. Iso gumatang mat. Ay, nawaw! Isupaya gastos na day Mare. Apaya gimatang no mabalin pa mo ti cellphone na. Di bali tamausar na mat, Mare. Ay, sa bagay pimudot sa mo tuntay kapita, Mare. At kapita pa sakbay nga agawid ka. Inton maminsan langan, Mare. Dagasag pa'y ngamin ni Pia iti ayanda nanang. Amangan kunak no marabyan kami. Nga si diglaeng mo't ti balay da nanang mo, Mare. Dagasam ni Pia, wano adaman ng ti pampanunutom abuyaem, Mare. Sige man langan. Makikapi ako tapno awan mati maibagbagang, Mare. Talaga sa anak makapagrason no sikat ti kasangsangok, Mare. Kitaag man tabaro a cellphone mo lakay. Ay, di mo pakibibiyangan day tabakit. Kitaag laeng man. Saan nga ron amabalin? Ta saan pa'y full charge? Ay nawaw. Imot. Agsakduwa kiti ti pagdigos ni Pia. Sikamot awan mat ar-aramidom. Orayak nga ron full charge si cellphone ko. Ay nawaw. Mabalin mat apanawang biit. Sana masapula bambantayam dayta. Kasano no mapukaw? Ay, jak amukan ka punsyan. Kasano ko maamapukaw kat datdatayo laeng matyadda dito'y balay. Tumakder ka kit didita taag-sakdo ka iti pagdigos ti anak mo. May salaang ti saok kunak na Walan Maparan, bakit? Mabisina ko, nanang. Kaya't kuntimangan. Ibagam ka ni tatang mo, anak ko, tadararamidag. Si kakanumat ti pangibagaak. Anya ti araramidan na Busy iti cellphone na. Punsyan! Agao ka man di tayo ti kanan ti anak mo! Saan pa yung alpas ti buhay-buhay? Bakit? Ituloy mo laangan inton madamdama. Nyamot ka. Ay na! Una yun day tanga, ma'am. Di pa'y may bound mat. Ala, sumurot ka kanyak, tasyaklangan ti mga ramid, anak ko. Di ka agungat Tamong mat ang nagtrabaho kiti gardin tayo tay. Italaang mat manan, ngay naggamak ti cellphone ko. Ado mo gayam to'y natangkan prutas ngay nyawid mo, Bertaw. Ikam to dalirma. Naimbaglaang at damot ti ramanan ti apo ko ta. Basit lang, mati ka nun dagi dyan no bilang lang lakay. Layunam, ta ibingayam da balayan simang. Sige. Ayun gayam, saludsudem man, no di da pa'y usarin titimbangan da tabuluden tapay. Mapanakin tun madamdama. Sikapay nga rut ti makam mo dita, ta maturog akman, napanuga ka nagsibog iti mulat Ay ka, magan ka pa'y nga umuna Mga anak to, no makariingak, bakit? Ay nawaw, anya ti raramidam dito'y parangan yaw, Pia apaw. Agay ay ayam, Lola. Nanang kantatang mo ngay. Axel cellphone da, Lola. Anya? Tibilin ni nanang kat jak kano'y da disturbuan. Ay na, po aya, dagita at tao. Palupusan da kakiiding agay ay ayam dito'y ruwar. Amuda mag nga do'ti lumablabas. Ay, sumarikapaw. Delikado dito'y ruwar. Jak kayat, Lola.
kayat ko dito Ruar. Di ka mabutang, no ada ti mangalakin ka? Sumrekak man langan, Lola. Kasta, agtungpal ka, no ada ti maibagakin ka, piya po. Ay, nawaw. Anya ti hararamidin yaw, larma. Ni, da kayo matgayam nanang. Na yun data cellphone. Ada drama abuy-buyaak nanang. Partakam tito baray. Asibigan ti kalaban mo. Partakam. Na. Di punsyan ka di dayjay. Ay, wan nanang, agbuy-buya iti silid me. Sige. Na. Ay nawa. Agasuman ta sa gaysa ta cellphone yaw. Imbes nga si kaswan yaw, ti anak yaw. Asikasun mi mat nanang. Kastoy ka day, tilang nga ti ubeng, mas asikasaw, anak ka. Kita man talaga ta anak mo. Kasla na baybayan mo. Ni nanang mat, anya nga minti umayo ibagaya. Umay ko lang itulaw, tinatangkan prutas yaw. Kastoy ka din, ti madanunak. Ay nananang, sumana ukay man ako nakon. Malala. Awanan ti adwa sa tumadur ka kiididita. Tayin ka di gusan di anak mau. Maday, timod mo nagawid. Bakit? Apay? Masurunak ka dagita nga gasawa lakay. Ay nawaw. Apay bakit? Adda ka ti manan, ti dagas ngay naramid na. Agasam, nadanunak ti apo ko ta. Nakadungdung ray. Ay nawaw. Di mo nga may masikaso dalermakan punsyan ti anak da. Busy da siguro iti trabaho da. Bakit? Ay, mawatak, no busy da iti trabaho da. Agam, nadanunak ida abisay iti cellphone da. Anya? Sapay awan gate ti balay da. Kasanulangan, no rimwar ti apo ko ta. Ay awano na. Amagan no may sagmak pa'y kiidain. No kasta, naadikday ti cellphone. Kasla na, lakay. Awan lat amok iti kasjay nga aramidon da. Anya ti umay mo ibaga, Marihilda. Umay ka laing sarungkaran, Maray. Nabayag mo nga minan, sipod na udya, nagpasyar kay Jabalay. No daduma, busy akong agbuy-buya, Maray. Kinapudno na, mayat ti buy-buya at drama ita. Oh, anya? Ang mga no kayat mo abuyan, tay pasakkin ka, Maray. Ay nawaw. Ala, sa anak ang mahilig iti kakasta a drama, Maray. Mayat da ito'y, Maray. At da maadal mo. Una nga maibus mo ti oras mo dita, Maray. Ang mga numaadi ka, katjak maaramid dagiti responsibilidad kaw. Sikat ti makam mo, Maray. No di mo kayat, jak ipilit. Saan a drama ti gagarak, Maray? Change topic man. Ang mga pakit di mo ti pagturungan ti saritaan, tama, Ray? Ay nawaw, anya ti sirsiri pumititawa, Susan. Ti apo ko talakay. Apay ti apo ko ta. Siripak lang. Ang mga agay ay ayam manon iti parangan da. Kaya nakapupudot ti panaway. Awan met ti makitak, nga ubing iti parangan da. Mayat mo't laang no mainitan dagiti ubing, bakit? Una, nga madimutin ano subra. Di pa kadanagak. Amangan ko nak, no saan na masiputan dagiti dadakil na ka rumwar. Sapay awan gate ti balay da. No siyak di sika. Mapan kalagay, ni ti ayanda, bakit? Sigurado nga ibaga ti anak ta, makibibiyangak no mapanak manon ni Jay. Unang kas na kunam, saan anatalgad ti kasasat ti apo ko tayo jay. Kasimot jay ubeng, no baybayan ta. Agobserbar ta pa'y, lakay.
Tiya po ko tabakit. May initanin o. Anya? Agay ay ayam iti paraangan tabakit. Nakita kita eh. Karuruar na siguro Ay, una yan. Kung laki din no pinastrik ni nanang nan. Isumit lang ti kunak itay. Ngamnay. Ang damot man ni tisigot apagay ayaman na nay Mutoy man tapayaw. Tama pang kuman pagbagaan na kita nga gasawa. At natipayong mo'y tilikod ang tiritaw. Bakit? Anya ti araramidin yaw, Lerma. Awang mati ko na yaw, apastrikan niyo ti anak yaw. Kasay, amain-initan ni Jerwar. Ay nawaw, isumat ti kayat na nanang. Mayat matlaang no mainitan dagiti ubeng. Ay na, Lerma aya. Pangaasem ta usaram ta utak mau. Alas 12 tapno ibagaking ka. No day ta ti parikot yo, pastra ti anak ko nanang. Di kay manaktak ta busy ak. Ti asawam, ayan na. Ada iti silid me. Kasangsangpet na itay laang nanang. Na, kitaan niyo mo ta. Numalpas ti trabaho yaw. Ti anak yaw, ti asikaswan yaw. Saan ka dadata silpon yaw? Di kay madanagan ta saan amabisbisinan ti apo ko yun, nanang. Mare, nanggig mo ti chismes. Ay nawaw, anya at chismis, Marihilda. At dati mangimarmarites kada kayaw nga agasawa, Mare. Anya nga iti marmaritis da. Ay, di yu kanumo maas asikaso ti anak yaw. Ay nawaw, asino tinangi maritis iti dayta, Mare? Ay, hindi ka mo, Mare. Nanggig kulaang ay napagsarsaritaan da. Dagiti awanan bain? Ay, kitain nyo nga min at aramidin nyo, Mare. Ammo mi ti aramiden mi, Mare. Tao, ti makakit-kita, Mare. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Marihilda? Ti kanyak laang, Mare. Ada kumamot ti oras yaw ang mga sikaso iti anak yaw. Saan mo't ada kays no ag-cellphone kayo nga gasawa? Tinapatay kat maasikaso yulat ti anak yaw. Ay nawaw. Anya ti panagkitam kada kami, aya, Mare. Tapno ibagakkan ka, 3 times ade amang mga nipiya. Ada pa'y merienda na. Ano? Anya ti inarambit ti kumarin bakit? Agpapadadakit di Anya ti imbagada Di ta ka numaasikaso ti anak ta. Ay no. Kasano kumakit 3 times adimot amang mangan tayo? Day tamat lang ti kunak. Kas jay aya ti mabaybayan. Mangmangan iti 3 times a day. Amangan kunak no apal damanin day ta bakit? Di talatan iray kaskaso. Inyawid mo matiapo ko ta. Ay, huna. Tarimwar. Nasalaw ko di adi ta kalsada. Anya? Naimbag ko na. Tadito'y tinagturungan na. Kasano na pasamak na ita? Siyempre, ubay. Rimwar ata wa mo ti gate ti balay da Lirma. Di ta nakita. Ay, nawaw. Common sense mo talagay. Mangisa ka nakakiiday ni ti merienda. Ta, pag merienda, ti apo ko ta. Di ko sempay nga umuna, bakit? Iso na lang, tawan ti bado na pagsukatan na. Ang gamit na kitibado ti kasinsin na. Isupay lang ating bulutan na. Sa bagay, umanay na mo siguro na ichay lakay. Takitaag man, sana sa pulon dagiti dadakkel na. Nagitkitam ka din ni Pia, bakit? Adala ang gitarwar. Agay ay ayam manan. Awan ijerwar, bakit? Ay nawaw. Kasano nga awan kat no nakitak di tarwar itay. Awan nga ro din. Siri pumititawa Ano? Awan nga agpaiso. Asos, ang mga nurimwar mo tanda siya. Awanan lakay. Mapukpukawan ti anak ta. Sa pulantan, Pangsapulan ta nga round. makaamuditan, bakit? Tinapatagkat may awid ta anak ta. Amangan kunak no limabas ni Pia dito'y Mare.
Apay ti anak mo, Maray? Mapukpukaw nga ron, Mare. Anya? Busy kami kanila kay ko. Di mi nasiputan no sa dino tinagturungan na. Ay na, Maray, day taki din. Awang ka di tinakit-kita, Mare. Ay na, madanagan ako na yan iti anak ko, Mare. Awan mo tilimabas dito istor ko, Maray. Ipadas mo iti agsaludsud iti ayan dananang mau. Amangan no ijay mo tinagturungan na. Makaungat lakit din ni Nanang no maamuan na tinapasamak. Ay na, anusan nyo tinapatag at mabirukan nyo ti anak nyo, Mare. Ay na, delikado ti panawon ita, Mare. Nanang, amangan no im-ima iti apo ko yun titoy. Apay, awan ni Jay Balayaw. Mapukpukaw ti anak yaw. Awan nga ron, Nanang. Kahit, sa dinaw, tiyan ti asawam. Agsilsilpon lata, sana madanagan ni ti anak yaw. Nagpalaod, Nanang. Abay nga, Meg, di yung binantayan ti anak yaw. Di minasiputan na rin gayam, Nanang. Kahit, pangsapulan yung arudita, ha? Diyak nga rodam mo, Nanang. Nagapuak iti ayan ni Kumarik. Ngam di namat ka no nakita. Ay, awanan na. Madanagan aklauna yun, Nanang. Di kagsakit, ha? Kasanulangan nga ino at dadaka sa napasamak iti anak ko, Nanang. Basol yung, ha? Ano yung may hindi raramidan yung nag-asawa, ha? Diyak lakit di mapakawan ti bagik, Nanang. Nanang? Piyanak ko! Ay, nakaring mo gaya mo, hindi ako ka. Ay na, agyaman aglaunay, Nanang. I-text mo, ti asawa. Ibagam, tao may dito'y balay. Kitain niyaw, day ta bunga ti aramid yung agasawa. Kamalimi na lang. Pasensya kayo. Nusarin kami at dimngag ka na kayo. Kasanulangan, no ijay talon, tinagturungan na. Awanin na. Saanan ang maulit, Nanang? Rumbang lang. Agbalin kayo a responsable at dadakal ni Pia. Di yung mauliwayan ti anak yu, ha? Oo na lang. Agyaman kami launay ti panangasikasuhit anak miya. Wala. Agawid kayo mo tayo. Tibilin ka, ha? Di yung liplipatan. O, Nanang. Agyaman kami manan. Ay, nawaw! Liklikan tayo dagiti banbanag asaan met nga importante. Kas naganak, tila ang kumapagsayaatan ti anak tayo, ti ipangpangruna tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naghawid magaya man ni Inga na natiriyang. Ay, wine. Kaawawid na laang idi kalman. Dakal ti tiyan na, Nana. Masikog ka day? Sinikugan ti foreigner nga ex na. Ay, nawaw. No kasta. Nag-break da gaya man iti foreigner nga inyawid na. Dito'y lugar tayo, iday? Isuma ti istorya na. Apay ka no nag-break da ngay, Nana.
Ay, day tatidyak ka mo. Jakon sinarudsaw, ta nakababain may. Isumad lagaya masaanan nga agpo-post iti Facebook. Masikog matgaya man. Kan nag-break da pa iti foreigner anobyo na. Kita mano na. Amang ano marites mo di tao. Ninanamat. Sa anak mo ta chismosa? Unya saan? Kano number 1 ka dito yung lugar tayo. Desidido ka nga rin, anak ko. Tatang. Saan ako na makisinubyan iti dayjay amar? Sapay masikog kaya? Di trabaho ak. Biagag ti anak ko nga uray awan ti tulong na niya. Handa ka ka day sa. Noon niya ti desisyon mo. Isuat ti masulot. Yak ba't amo noon niya ti nagdalanan niyo. Kabayatan ti kadayo di sunan. Ay nawaw. Ni budang samot siya. Agsirip-sirip iti kay tatang. Sugag paisaw. Ang mga nunadamag na nagawid kaso nga imay. Ano na? Anya nga tati umay na ibaga? Mabitrang tayo nakpastrakan. Ang mga nukayat nakaapakumustan. Diyak impagarup anagawid kagaya mamariing ka. Uray jak kaya. Kapilitan. Tawan mo ti mga sikaso kanyak ije syudad. Nang runa no agpasngayak to, mare. Mano abulan nga itasikog mo, mare. 7 abulan nun, mare. Ay nawaw. Dandani ka nga rudo nagpas nga ino kasta, mare. Uwen, mare. Apay mat-anagsay na kayo iti foreigner nga inyawid mo, iday. Adasad-sadot na, mare. Anya? Way, day tatipod no, mare. Ay nawaw. Saan lang nga rudo nagwapo? Sadot pa'y. Ay na, uray mangigil-gil laang kumaitimureng na kasadot na, mare. Stress aka na yun ti ipapain na kanyak. Iswa, nagsina kami. Sa dino ito nagkapwang budang? Iti ayan daing galakay. Ay nawa, anya man ang tinaramid mo dyan? Nag-inistorya laang. 7 abulan gaya man disikog na. Oh, anya kumaitagin ka? Awan matkit de. Anya nga tatit surat yagbalin nga anak na lakay. Anya ka mo ah. Siguro napudaw to. Tanapudaw mo ti foreigner anak kasikog ka ni Mari Inga. Ay nawaw. Kan amangan no natayag. Saan ba natin kumarin dis istorya? Agpalas ka ganda. Tamapan mo sukunan dagito bing siya pagkadalan. Random thoughts laang mat alakay. Si kakit di mat. Random thoughts mo tasasawam nita. Agraman si kog ti kumarin. Pakibibiyam. Urayom nga agpas ngay ah. Anya ti gagaram, budang. Awan matkit de nana. Mapanak la kumaiti ayan da Mari Inga. Ngam awan da mat gaya medyo balayda. Iso nagdiritso akon adito'y tersena yaw. Madaday jay ospital. Nagpas nga yan ni kumarim nga Inga. Aya? Why? Dalaki ka no ti anak na. Ang mga no karuprupan to ti ex na nana. Ay, di tayo amu ah. Diya pa'y mo nakita. Kaano nga tanga agawid da? Day tatidya ka mo. Kayat ko ang makita ti anak na. No gwapo matlaang nana. Mawa mo ti pangay ta pinarswa ti Diyos na kaw. Maamuan tayon to nana. Anya? Kutsay matilim mabas lakay. Asino nga taday jay? Diya ka mo. O sino? Ngam nagturong mo titayan da Inga. Ay nawaw. Amangan no nagawid ang damari Inga. Anya kumaitagin ka no nagawid. Mapanak kumaiti ayanda, takayat kumat makita ti anak na lakay. Dayta ka manan. Di ka pa'y mapmapan. Bayam ta ginanapay siya tao. Kayat ko nga rod makita, no gwapo matlaang ti anak na lakay. Anya ka lakit di mo tinay bakit? Kita am gid ti maarami dito balay. Sana day tam makichismis iti biyag ti pada matao tar aramidam. Alawanan, agsardeng kan.
Inton maminsan tulaangan amapanak. Tapno awan ti adu asaom dita. Kumusta ka, Inga? Ay, nasaya at latamot na natiriyang. Naimas titurog ni baby, ah. Italaang manan-anhan na. Napudaw si ka. Imala iti amana nana. Agraman agong na. Ay! Mistiso wa talaga. Ay, huwag gayam. Nangyuga kiti marunggay ken papaya. Agyaman ako na nana. Sana kun nga agbayagwan. Imay kayo lang sinarungkaran. Inton maminsan tumanan nana. Wan. No, at dati naluom maprutas, mangyugak tumanan. Makabulan ng tinapalabas, ipod nagpas ngay dayta nga Inga. Ngam awam mo ti makitak nga ipost na iti social media. Ay no, anya man ang tikat mo asawan bakit? Di na ipost iti Facebook tila dawan ti baby na. Ay katbay choice na matinday ta. Apay nga ta. Amangan matnula at di anak na, iso adi na kayat nga i-post. Gaputawan ti makita mga impos na iti social media, kasta ti bagam. Amangan no kayat na lang nga pribado ti biyag na, no di na kayat nga i-post, for privacy purposes asigurado. Privacy purposes? Wen, kasi dyan matidaduma. Saan tayo agpapada iti mindset, bakit? Privacy matasasawam dita? No. Apay, artista ayan ni Mare Inga. Saan mat? Agpada kami lang mat nga ordinaryo a tao. Artistan tupay asikat kat i-post da iti social media dagiti anak da. Ni pay kit di Mare Inga nga ordinaryo a tao laang. Amangan kit dinupangit ti anak na, iso adi na kayat nga i-post. Nakita yon ti anak ni Mare Inga na natiryang. Wan. Hindi pa'y napalabas sa bulan, Ibagayo mang kanyak, noon niya titsura ti anak na nana. Diyak pa'y namin nakita kat. Ay, mapan ka iti ayan da, tapno makitam. Pastra gandak nga ta? Ewan, sanda mo nga strict daw. Tapno makumusta mo laang tigayom mo ta. Sakbay ama pana. Ibagayo man kanyak, no gwapo matlaang ti anak na, tapno amok nana. Ay, guwapo napudaw kan natangos ti agong na. Gwapo ko na yun. Nga maawang makita nga i-post na iti social media, uray picture la ko ma. Di na kaya privacy ka daw ti anak na. Privacy? Abay, sikat aya? Karbangan na mo Noon niya ti desisyon na para ti anak na ikawanan ti bibiyang tayaw. Siyak to pa'y. I-post ko dagiti rupa ti anak ko iti social media account ko. Nagduduma mo't ti kapanunutan tayaw nakaw. Ma'am, irespeto tayo lata ti kayat ti tunggal may siya. Agtugaw ka, amare. Ay, agyaman naklaunay, Mare. Italaang mo't anak umay ka. Busy ak nga men. Ay, ayan nga, iti anak mo. Ada iti silid mi, mare. Naimas ti turog na. Ay, mabalin ang mabulod, Mare. Ay, tikayat ko asawan, mabalin ang makita. Ay, wala, mare. Ala, sumurot ka kanya. Tamapanta iti silid mi. Dito'y, mare. Aday ta. Ay, nawaw. Nagpo daw si ka. Wen, mare. Imala iti amana. Panawan ka pa'y man, mare. Pakikitang pa'y ni baby. Tamapanak pa'y man biit iti comfort room. Ay, sige, Mare. Siyak ti makaamaw. Ibidyo kan picturak ti anak ni Mare Inga. Sigurado mausar kun tuno ko Isumat lagayam adi na maipost ti anak na.
Medyo matgayam tilangana. Ni, anya tiraramidong maray. Ay, si kamat gayam, Mare. Nagsubli ka matadagaws. Invidium samot ti anak ko, maray. Ah? Ay, saan mat, Mare? Kita amaray. Amangan no, at dati maipost mo iti Facebook. Ay, awan, Mare. Danag mo na aya. Ang mas daawak laang, Mare. Apay adi mo ipost ti anak mo kadagiti social media accounts mo. Panag ko na, kat saanan akasapulan day tamare. For privacy purposes mo't laang, tapno maliklikan ti issue, mare. Ay, no, wow. Saan tayo mat nga artista, Mare? Isumot nga ron ti kayat ko, mare. Diyak kayat ang ma-expose ti anak ko. Tapno ibagakin ka, saan tayo nga agpapada iti kapanunutan. No diyak kayat nga i-post iti Facebook, awanan ti bibiyang yo, ta personal choice kumot dayta. Respetuan tayo latta kung matitunggal maysa. Amangan mat no ibain mo tila nga ti anak mo, iso akas ta, Mare. No, ada ilamlamang mau. Ay nawaw, no komportable ka amang ipopost kadagiti anak mo iti Facebook, siya saan, Mare? Tay kunak nga ruden, saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? No kastamat lang ti umay mo ibaga, nasaysaya at latan, no di kan umay dito'y, Mare. Nakamisuot mo tapimadaw ti kumari manak ko. Ada ka diti di na kinaawatan? Nakangag kanyak, tatang. Apay, met. Amangan ka no ibain ko ti rupa ti anak ko. Iso adyak kabailan nga i-post iti social media account ko. Agraman dayta, pakibiyangan na. Ay, saan tayo nga artista kung nanapay kit di akanyak, tatang? Personal choice mo matinday sa kasi inati anak mo. Dayta mo ti di na maawatan, tatang. Ipagarup na ati amo na laeng kat husto. Ay, nawawa. Ay, agraman ka kastabarag. Pagkapaan nyo pa yan. Wana, tatila-tila mo tin isawsawang na, tatang. Ay na, makapasair mo titirik na. Nukas jay mo't laeng, o di saan lata kuman ngayong imay? Amokon, no apay nga ilimlimang na ingga ti anak na lakay. Ano, anya nga ilimlimang matasasom dita? Ilimlimang na ata ibain na ti mismo nga anak na. Kasanumat ano ibagam di kasta? Wen tadi na mat maaramid ti agpost iti social media. Uray may salaang aladawan kumano iso, ngamawan may. Ay katbay ano isuti kayat na. Kita lang ti baby na. Ay no, gawamot makita ka amading iti dahi aladawan. Mingmingam anasaya at napudaw nga agpaiso, ngam kita ti rupa na. Alanganan lakay. ay, pangaasim man bakit? Agraman ubing dilawam. Day tanga ugalim talanganan, kunak manay. Istoryaam ka numay kadagiti ka aruba nga alanganan ti rupa ti anak ni Inga, budang. Nakitak ti itsura ti anak na idi na minsan, nana. Napudaw nga agpaiso, ngam medyo mati rupa na. Anya? Katwan mat, adda ti ladawan na kanyak, nana. Pinitsuram pa'y gayam. Imbijok pa'y nana. Ibagayo laang no kaya't yu makita tay pakita kada kayaw. Ay, unay kan. Agraman ubeng. Iruruman mo agasta. Ay. Itaam. Tamangan no si kantaw ti agbalin nga alanganan. No maamuan ni Inga ti kasta nga ramid mo. Talaga nga awanan painday ta abudang, tatang. Apay ni budang anak ko. Agasam, maban na kanukit dis istoryaan nga ibain ko ti anak ko. Isuasan ko nga ipupost kadagiti social media account ko. Ay na wow. Agraman day sa abanag. Big deal kinkwana. Saan lang nga day tatang? Istoryaan na kanupay nga alanganan kan medyo ti rupa ti anak ko. Ayo, nagloko na tatao. Agraman ubiyang nga inosente. Ilulumin na.
Ireklamok day ta at tao, tatang. Agsasango kami laangan iti barangay hall. Jak ipalubos nga irurumun na ti anak ko. Awan kit titibabain na Adda ka no tinang ireklamo kan ka di barangay hall. Isama-sabo naman pan ka dyan, tunbigat. Asino lakay? Diyan ka mo Ay nawaw. Awan ba tiyam mo kakaapak? Di mo sigurado? Awan ba tiyam mo kabasol ko no bilang? Ay na basta mapan ka di barangay hall. Tano di ka kanumapan. Isuda ti umay dito balay. Anya ngay ita. Si kamat tanda alanganan. Si kamot gayam tinangireklamo kanyak mare inga. Apa yan mare? Di ka agin di ammo dita. Ammok nga ammom ti makagapo. Pangaasim amare. Di na kumamot idemanda. Saan na mapasamak ti kastoy? No di mo inruruman ti anak ko. Anya ti kunam? Alanganan ti rupa ti anak ko? Ti dakas pay. Impakitam ti ladawan ken video ti anak ko kadakwada. Sa kaagkatakatawa. Ay, sorry mare. Okay laeng nga siyak ti iruruman mo, mare. Ngam no ti anak ko. Sabalin asaritaan dayta. Ay, pangaasim ka di amare. Jak ipalubos nga iruruman mo ti anak ko. Asino ka kuma amang ibaga iti kasjay ken kuana? Ha? Ha? Sangwam ti bunga ti dakas nga aramid mo. Agraman ubing nga inosente, iruruman mo? Napnapan ti panunot mo, ha? Mare. Mare tarupang. Sorry. Anya nga ita? Si kamot ti alanganan. Salbag ti kastang ugalim. Ay nawaw! Sakbay ang mangibalikas ka iti dakas, panunutem pa iti agbalin nga epekto na iti padam a tao. No ammom nga awan met tinasaya at nga ibunga na, aguli magkalatan, tapno saan da ang masaktan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.